Teşekkür keme. Namê to çik o bira? Namê mi Doğan o abi. Doğan o. Ya. Doğan bira, çêneke, çêna tu ya? Çêna min a. Namê daye çik a? Namê daye Nazlıcan a. Nazlıcan. Jüyê aye ra pîle bîye, 15 serrî bîye. Şînî sekizinci sınıfı. Di cênka şîbî domana daybî pêro. Îna amê şer eşt çêneke, vake îşte to do doma çêna ma ro, nêzo se kerdo. Çêna mi kerde hêrs, çêna mi ewke, çêna mi şî xo întar ke. Çond serre de vî? 15 serrî vî. 15 serre de vî. 15 serrî vî. Sarê sima wes vo. Nazlıcan, bêtal a. Bê bê verlê ma. Nazlıcanê zonê ma zonena? Tirkî za qesî kena. Yanî zana de niçarnena ya pek. Zonê ma fam kena? Ya, ya. To ra se vajîne, namê a bîne çik vî? Aleve vî. Aleve. Aleve, şînî sekizinci sınıfı. Nika şînî sekizinci sınıfı. Aleve Haq gurete. Hurênda daye de Nazlıcanê dê to. He. Nazlıcanê dê to, derd to nêdo. Sağ olasın. Înşallah ajîye naye mevênê. Aye ke mende yê weş ve, ez se vajîne. Se bikirî abi, ma da bîşî da kenek teze se bikirî. Îso ke bî peyser nîno. Ez to ra xatir wazon. Sağ olasın. Çimanê mi ser amê. Sağ olun, var olun. Şerefê şima var bo. Sağ olun. Hadi xatir ve to. Güle güle abi. Nika ma hor wast ama rêr şênê lê Nazlıcan, Nazlıcanê qolay qolay qesey nêkena. Nazlıcan. Ala bê lê mi, bê lê mi. Meters, bê lê mi rê. Çitur a, rind a? Rind a? Ha? Rind a, Nazlıcan? Küçük. Ha? Çik o wena? Bunları yiyorum. Çik o yê? Bunlar şeyde. Namê dîne çik o? Bilmiyorum. Nêzona? He? Nazlıcan, ti ke bîya pîl bena çik? He? Se vajîme. Haq derd ci nêdo, Haq amro derg, cano wes Nazlıcanê do, hem vame ci rê, birayê xo rê hem vame. Zovîk se vajîne, zonê mi nêcêrîno.